Kok pai Mak ka Pakanbaru ko baa kati Mak? Kok pakai super ember, Amak tidua pakai super ember. Kok pakai AC lah pakai AC, Amak tidua siko Mak. Ah, kato induak kapado awak, "Yo ah, kok pai den ka Pakanbaru tu, yo ah, amuah je den nyo gak 3 ari, nyo 3 ari lo amuah gaek ko nyo. Ndak lamo takana dek jawi di kampuang, takana lidih jatuah sia urang ka mangamehan." Kayo den lah. Ah, kato urang gaek, ditawaran dek anak pai ka Pakanbaru, ndak nyo timo lansuang. Yo ah, nan kecek ang tu yo sangaik elok, sanang ati amak raso e. Lah raso ka babaleh jaso urang tuo raso e dah yo. Tapi kok pai amak ka Pakanbaru tu yo. Sahari 2 ari yo digalak manih urang umah mancaliak den. Alah sapakan beko manjaliok-manjaliok nyo mancaliak den. Ibo ati den yo. Jadi, Bapak dan Ibu, Nabi tibo di rumah Siti Atikah ataupun Umi Ani. Mahadok Nabi kapado Hamzah dan mambalakang Nabi kapado Ja'far. Apa hikmahnyo? Nabi mamuliakan nan tuo dan mangasihi nan ketek. Atu kato hadis Nabi, "Man lam yukrim kabirana wa lam yarham saghirana, falaisa minna." Siapa orang yang tidak memuliakan orang tua kami dan tidak mengasihi orang ketek kami, ah, kato Nabi, ndak umaik ambo tu doh, kecek Nabi. Dek kito sia nan tuo, lah jalai ibu dan ayah. Nan ketek sia dek kito, lah jalai anak. Dan bagaimana kita hormat atau mengabdi, berbakti kepada orang tua. Selagi orang tuamu masih ada, jangan pernah sakiti hatinya. Setiap karajo nan akan diawai dek awak, mintalah doa restu orang tua. Kenapa, Tuangku? Orang tua ini doanyo capek diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baa kok model tu bana kito hormaik kapado urang tuo. Sabab zaman kini, bapak dan ibu, anak urang lah banyak mangarengkang. Apolagi sajak HP kumuah tibo kini ko, ah. Kito sabagai ayah dan ibu tidak hanya mamikirkan biayanyo sikolah, tatapi paketnyo 1.000 sabulan, kito pikian juo. Ndak itu ja doh, untuak bali chip ayah ajo nan bali, kan engak namo itu. Iyo tu indak? Kadang-kadang nan tele bana ayah lo nan sato main chip. Ko nan bayo. Ambo ndak manuduah-nuduah doh. Tapi nyai manyabuik bana nyai. Ndak buliah personal. Iyo toh? Taruih. Ko nan babayo kini. Ingek, cubo kito inok manuangkan. Sajak mulo ketek kito ditangguang. Banyak pandaritaan ditangguang dek ibu dan ayah awak. Lah gadang awak, kadang-kadang hati urang tuo masih tersakiti oleh sifat awak. Kadang-kadang tujuah anak ndak ado nan urang sorang alah doh. Hantu sado lai. Apolagi wak ranggaek-ranggaek ko ndeh. Hati lah cok paibo. Baranak awak sorang, maminantu awak sorang, lah dibawo anak dek minantu awak ka rantau. Tingga awak sorang nyo lai di kampuang. Tu awak sorang, ado kawan maajak awak sumbayang 40 bagai. Tu awak lah sato lo. Kadang-kadang lai ndak sato, pitih ndak ado. Dijua pinang, pinang ndak ado lai doh, pinang lah diturun mudo urang kini ko. Murah lo teh. Dijua jaguang tu nan payah bana. Lah payah lah 2 minggu ndak lo ado. Kadang-kadang dek anak pulang sasakali ka awak nyo lah mandareh je mangecek ka awak. Ibo nak ati nek. Apo? Anak mariak ka awak nak ibo ati. Adi ibo kan kecek pulo. Rang gaek, uni lun tuo bana ni. Yo. Kalau urang gaek ambo nan di muko ko, iko lah mulai badariak-dariak pinggang ko. Yo, nan ndak bagaga tu doh. Ati nek, kalau lah balabiah umua 60 atau 65, daya pikir kito jo kito nan mudo-mudo ko, ndak samo lai tu doh. Babeda. Alai, kalau kito lah tuo-tuo ko, ati acok, Pak Ibu. Ado suatu katiko patang ko. Iyo, iyo. Lah marantau anak sado alah. Awak lah tingga je di kampuang. Tibo anak sorang nan di Pakanbaru manalepon ka awak, "Mak, kok pai Mak ka Pakanbaru ko baagak, Mak? Sanang Mak siko, lah sudah Mak sumbayang 40 suruah randah." Alah, lah sudah lo ziarah, lah ziarah kito, Mak? Iyo. Alah. Alah, iyo. Lah sudah sumbayang 40, lah sudah ziarah. Alai, kok pai Mak ka Pakanbaru ko barati, Mak? Kok pakai super embek, Amak tidua pakai super embek. Kok pakai AC, lah pakai AC, Amak tidua siko, Mak. Ah, kato induak kapado awak, "Yo ah, kok pai den ka Pakanbaru tu, yo ah, amuah je den agak 3 ari, nyo 3 ari lo amuah gaek ko." Ndak lamo takana dek jawi di kampuang, takana lidih jatuah sia urang ka mangamehan. Kayo den lah. Ah, kato urang gaek, ditawaran dek anak pai ka Pakanbaru, nak nyo timo lansuang. Yo ah, nan kecek ang tu yo sangaik elok, sanang ati amak raso e. Lah raso ka babaleh jaso urang tuo raso e dah yo. Tapi kok pai amak ka Pakanbaru tu yo. Sahari 2 ari yo digalak manih urang umah mancaliak den. Alah sapakan beko manjaliok, manjaliok jo mancaliak den. Ibo ati den yo. Ko ado kajadian, dipasanan dek awak amak awak ka rantau, baru tibo amak awak tu di rantau nyo, nan urang umah awak lansuang masuak ka dalam kamar, tap! Main HP di dalam lai. Lah tibo lo gaek tuo ko di siko ah, gitu. Nyo update status. Ado nak minantu nan takah tu deh? Ado nak minantu nan arah tu? Lai. Nyo kok ado bana nan ka mangaku nak ado tu, Pak. Hah? Ndak urang, tapi jan diarah lo ka ambo. Ibo ati nan, bialah Mak tingga di Kalawi ko. Batalok dah Mak pai ka Pakanbaru. Mantap pokok dah Mak, wah, kok pai, baiyo-iyo lah jo rumah di sinan. Kamulianyo ati urang gaek ko mandeh. Sagalo macam panyakik nan awak buek, parangai mesok ganjo, mesok narkoba, sagalo macam. Tapi apabilo basimpuah awak minta maaf kapado urang gaek, pasti nyo bari maaf. Iyo tidak? Pasti nyo bari maaf. Tapi kalau urang umah nan awak bangga tu, ha, ndak lo lamo sayang e ka awak tu doh. Sayang e wakatu pitih ado nyo tu. Samaso tulang tago nyo, samaso kudo pacut, apabilo banyak kuruih pado karajo, sayang e lah bakurang ka awak. Iyo. Di awak bantuak tu pulo, bagaimanapun ibu tetap nomor satu. Nan ibu ko ndak ado sejarahnyo ibu manjadi mantan doh. Ado ndak induak yang jadi mantan, so atau mantan amak den mau ka jadung itu. Atele baja tu, kalau baja ka jaga. Kalau nan urang umah, banyak mantan. Kalau nan laki awak, banyak bisa manjadi mantan. Jadi apa? Selagi ibumu masih ada, jangan pernah biarkan air matanya berderai. Apabila air mata ibumu berderai, anda akan celaka, anda takkan selamat. Ndeh wayah tu angku, nan amak e masih ado, iyolah, nan amak awak indak ado ko baagak lai ko tu angku. Awak sangaik taragak raso e tu angku. Kadang-kadang dek awak malapeh rindu jo taragak samo urang gaek, ado Al-Quran dibaco di ateh karusi talai, itu dibaco-baco dek awak. Ado kain tilakuang lah tu ditumuan, itu awak pakai wakatu sumbayang tarawih bulan puaso. Padahal kain tilakuang awak ko banyak nan rancak. Arah tu caro malapeh raso rindu awak kapado urang gaek. Tiba caro lai tu angku. Caro e tu, dek awak lai ado barazaki diagiah dek Tuhan. Ko usaho lai dilancarkan Allah, ado rasaki tolong infakkan baliau. Tolong sadakahkan baliau. Tolong tahlilkan baliau. Sabab ibu tu, ayah tu, apo baliau telah tiada. Beliau tidak menginginkan kita menjadi orang kaya, menjadi orang hebat, menjadi jadi-jadian. Ko jadi-jadi apo gala? Nan nyo harapkan kapado kito sabagai anaknyo adolah kiriman Al-Fatihah, kiriman doa. Ah, buktinyo tuangku, ado kapatang urang bacarito jo ambo, "Tuangku, amak uni acok mintak aia samo uni, acok mintak makan samo uni." Ah, gerangannyo ko tuangku. Lai ado uni kajiannyo salamo ko? Lai ado uni tahlilkan baliau? Ndak ado doh, tuangku. Tu mangajo uni nyo awak mati ka rancak nyo, tuangku. Cubolah uni doaan. Cubolah uni tahlilkan baliau. Lah ditahlilkannyo, lah didoakannyo, insya Allah, alhamdulillah, ndak ado rang gaeknyo bamimpi jo inyo. Baa kok model tu bana? Rang gaek ko jaso ndak bisa tabaleh dek kito doh. Tapi ado dek kito nyo sabisa mungkin, sausaho kito mungkin, kito salalu manyayangi rang gaek kito. Baa kok model tu bana? Amal ibadaik nan kito pabuek, usaho nan kito karajoan tak lepas daripado doa dan usaho baliau. Iyo tu ndak? Ciek lai, Pak. Kalau ndak dapek reda urang tuo doh, ndak ka dapek dek kito reda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kato Nabi, "Ridallah rida fi walidain." Reda Allah terletak kapado reda orang tuo.